Okay, dismount. Huliin nyo. Pagkapatay. Huliin nyo itong healer. Habol. Player, hindi na kailangan, player. Hindi na kailangan. Running tong dalawa. Running away. Loot. Ikaw na lang mag-loot, player. Kaya Patay mag-mount. ng ano. Good. Hindi namin mabal yan, player. Patay na. Wala na. Patay na yung Mounted up na sila. Ano, one man. Sige, mount up. Catch. Try to chase. Tara. Try to chase. Tara. Dali. Nalot na ba yun, one man? Clear. Hindi, wala. Ready defensive. Patay ko na yung ano. Sige. Maraming puts yan. Uy, Son. Puta, ano mo, oh. Gago. Gago, may ano to. Ganker din yun, ah. Sino walang epic? C3. Gagin yun. Ganker yun, ah. Tingnan mo. Mainit. 3, 2, 1, drop it. Yan, mamatay na. Mamatay na isa. Okay, patay niya. Nice, patay. Oh, spread ulit. Mag-spread kayo, guys. Spread. Cool down. Okay, dito. Ready, 3, 2, 1, drop it. Okay. 6 seconds. Okay, ready. Bilisan nyo lang. Ako. Okay, Ayun na. Itulak ko, ah. din ko. Pakitulak. Tulak pa. Tulak. Patulak ko. Slow. Ito lang, boy. Slow loader sila. Wait, what? Patay, gago, 4. Tara. Babalik ako. Uy, meron sa north, ah. Wala. Ano? Cheater lang. Cheater. Gago ko. Loot. Gago, loot. Bibigyan mo. Tali ko. Hindi ka nakagigis. Uy, di pa putoy. Bilis. Patay nyo. Gago. Patay nyo, guys. Cheese. Ikaw yung pag-asa, cheese. Saksak. Dalihan nyo. Sapak. Player. Nice one. Notap. Tukbo. Gago ka. Ano? Nice one. Bird. Nag-team ulit. Nice one. Mamatay na. Patay na. Okay, ready? Cool down. 11. Ready. Wait lang. Okay. Nag-engage siya. Okay, ready? 3. Ready. Drop it. Patay, tangin na nyo. Loot. Pry loot. Running. Running. Uy, nahuli, boy. Nakakuha ako ng tiit. May lupa dito sa west. Ako ka. Ang hit ko. Lo. Hold ko. Tin ko ulit. Boom. Yun, B. Dismounted na. Yun, nasa taas. Ito. Ready. Pasok na kayo. Kayo na lang mag-calming, eh. Baka, Nahit na ako. Combat na.
wait lang. Calming ha, calming. Isa lang calming ha. Isa lang. Okay, come. Calming ha, nag-calming sila. Wait lang. Calming. Nice. Sige lang. Okay. Ingat agro. Calming ulit. Sorry. Drop kayo dito. Drop eh. Nice, mamamatay na. Up, dep. Kaya ko. Sige lang, mamamatay na. Nice. Pakalmi nga. Sa akin. Pakalmi. Okay, drop ulit sa healer. Wala akong ginawa doon. Putang ina. Patay na yan. Nice one. Dep. Ay, ingat. Looking yung Miron. May calming pa. Nice one. Maano ko. Pasusunod. Sa akin. Nice one. Reset. Nice. Una, may makikita kayo dyan. Build natin, boy. Ha? Si Abarat. Ay, gago na bomb eh. Putang ina mo. Gago. Nila. Change ko. Hindi ko na change. Pinatiting, naka-purity. Ito. Asan na? Dito pa rin. Sabihin nyo pag minamataan na tayo ah. Wala pa. Patay. Advance. Wala. Pakistan. Uy! Kaya na, nakalok na yung cheater.